Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga tabi sa bilog na Bicolandia. Ngunyan po alas 11 hanggang alas 12 nin udto. Aldaw nin Biyernes magiribanan po giraray kita sa laog nin sarong oras. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo hatod po sa Indo kang DTI Regional Office 5. Ayan. So ano nang petsa ngunyan? December 23. 2022, duwang aldaw na lang tabi, Pasko na. Ano po? So mga nagaantabay po sa tuya ngunyan sa programang Usapang Consumer at Negosyo, nadadangog kita syempre sa 729 kilohertz. As in, naka-live streaman po kita digdi sa Facebook page kang DCGB News Online. As in, naka-share man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Igwa man po, pwede man po mailing kami sa YouTube channel kang DCGB. Ano po? Okay. So, sa Giraray, ini ang sa indong kaiba po digdi sa radyo si Bem Romano Berango. Dai po kamo magliwat nin istasyon. Mag-iribanan kita sa laog nin sarong oras para pag urulay-ulayan tangon yan ang mga importanteng impormasyon. Syempre, manunungod sa selebrasyon kang Pasko, manunungod sa kung paano kita magiging mga responsableng konsumidor, asin kung paano man kita makaiwas sa mga peligro na dulot kang mga iba-ibang klaseng bakong mga maray na transactions digdi sa pagselebrar kang Pasko. So sana igwa kita nin safe asin ano yan, ligtas asin maugmang selebrasyon kan Pasko. Ano po? So ngunya na aga habang hinahalataan sa tuyang bisita ang sa tuyang makakaulay-ulay po sa programa tangon yan na Usapang Consumer at Negosyo, pwede po kamo maghapot sa samuyang text line 0999-883-1471. Ano po? Ulitin ko po pwede po kamo komento, pwede kamo maghapot sa satuyang text line sa 0999-883-1471. Ayan. So, mas maray po na madangog miman po ang sa indong mga boses. Kung igwa kamong mga issues and concerns, manunungod po sa muyang ahensya sa Department of Trade and Industry. Day po kamo mag-alang-alang, ipaabot po sa muya via duman po sa text line na tinao ko, 0999-883-1471. Ayan. So, live po kita ngunyan, yaong kita digdi sa istasyon. Para sa ngunya na aldaw na Biyernes na programa tang Usapang Consumer at Negosyo. So, sabi ko nga ni kanina, kasubago, pag urulay-ulayan taon yan, ang mga importanteng impormasyon na buot niya mong ipagirumdum giraray sa gabos ng mga konsumidor, lalong-lalo na pag Christmas season, kadakol na mga iba-ibang klaseng modus, iba-ibang klaseng scams, dakulo na mga kawatan, no? So, iyan po ang dapat ang ingatan ngunyan para dai kita mabiktima kaining mga iba-ibang klaseng modus na ini, iba-ibang klaseng scams. So, dapat, ano naman yan, sabi ko nga ni, duwang aldaw na lang. So, dapat by now, tapos na kita sa tuyang mga preparasyon, lalong-lalo na sa tuyang mga pamamakal, no? Kasubago naka-monitor ako ki Kuya Mar sa iyang programa bago kita digdi nagtukaw. Pinagiromdoman ni Kuya Mar itong mga kung paano kita magiging mga responsableng parabakal, dai basta-basta magiging dai kita dapat maging impulsive, no? Impulsive buyers, no? Iyan ang dapat ang iwasan.
Kasi dapat gabos na bagay, gabos na mga binabakal ta ano, gabos iyan dapat nakaplano. So, siyempre, luway-luway baga ano ang sa tuyang pamamakal. Kung sa tuyang biglaon iyan, halimbawa, mamamakal kita during the ano apod kay ini rush hour. Medyo bako iyan na advisable sa tuyang mga consumer na mamakal kita during the rush hour ano po. So dapat gabos na mga bagay na gigibuhon ta, gabos na mga bagay, mga produktong babakalon ta, dapat nakasurat iyan gabos para ma-enjoy taan sa tuyang pamamakal, and at the same time dai kita mabiktima kang mga anong apod ka ining mga scams, as in dakulo ng mga iba-ibang klaseng modus. Yaon kaya ngunya nagruluwasan ang mga arog kaining klaseng transaksyon. Lalong-lalo na bagangon yan na kadaklan na mga transactions yaon na sa online. So mas nagdakol pa sa mga nangyayaring bakong magayon na mga transactions, dakulo na mga manluloko. So iyan ang dapat ang iwasan. Batangon yan na 2022, 'di ba? Gari this is the first time na magkakaigwa kita gari selebrasyon na kung sain yaon ang sa tuyang mga iba-ibang miyembro kang pamilya nakapag nakapag-uli sinda hali sa iba-ibang lugar, lalong-lalo na sa mga haling Metro Manila dakulo na nag-uli. Kaya syempre ma-expect kitang mas dakol ang tao, lalong-lalo na digdi sa tuyang probinsya, sa probinsya kang Albay. Ano po? Okay. So, iyan, sabi ko kanina, iyan ang sa tuyang pag-urulay-ulayan ngunyan. So, sa tuyang mga paraan tabay, baka igwa ka mong gustong ihiras sa satuya, pwede po ka mong makipagpartisipar sa samuyang urulay, sa samuyang ulay-ulay ngunyan na aga, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ayan. May nag-text na digdi. Good AM po, Ma'am Bem. Merry Christmas po at salamat sa mga impormasyon at paalala na nagmumula sa inyo. God bless po. Merry Christmas po man sa imo, asin sa imong bilog na pamilya. Ano po? Okay. So ayan, yaon ang ngunyan ang sa tuyang bisita, ang sa tuyang makakaiba digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Merry Christmas po Ate Bem. Apo di man po si Papa Salvador Rosary. Okay, sige. I-claim niya na po gift certificate na ginanahan kan nakaaging episode gari po. Okay, so pwede po i-claim sa office. Hanapon lang po si Miss K duman po sa Rawis, Legazpi City sa DTI Regional Office 5. Ayan, gusto ko na pong i-welcome ngunyan digdi sa satuyang programa ang satuyang makakaiba ngunyan na aldaw December 23, 2022 si Sir Joseph Ranyola ang samuya pong Provincial Director duman sa DTI Masbate Provincial Office. Maray na aga Sir Jo. Ay, maray na aga, Ma'am Pem, maray na aga sa mga nagdiginan ninyo kining programa tang Usapang Consumer at Negosyo. Lalong-lalo na digdi sa Kabikulan na kung saan dakul talaga, nagtatarams ako na talaga mang, dakul na nahiling ko man sa Facebook page kang DTI Regional Office 5 as in duman sa pag nagpa-Facebook live, dakulo, nagko-komentar digdi sa programa mong ini. So, thank you very much for once again inviting me here in this program na kung saan nakakatabang na mapaabuta ang mga advokasya kang Department of Trade and Industry as in mga programang pigpapautugta para na magkakanigo para sa tuyang mga konsumidores as in sa satuyang mga
micro, small, and medium enterprises. Okay, ayan. Okay. So, Sir Jo, sa ngunya na aga, syempre ano na ini, paabot na baga ang Pasko. So, duwang aldaw na lang, maselebrar na kita ang pagkabuhay liwat ni Jesucristo. So, ini baga ang pigsasabi ta, Sir Jo, na sabi nga ni kang iba, the most wonderful time of the year. So, dahil iyo ini ang the most wonderful time of the year, kaipuhan ang lambang saro sa satuya, maging ligtas asin maugma ang selebrasyon kang ining kapaskuhan. So Sir Jo, sa tuyang lado sa Department of Trade and Industry, siguro pwede ta sindang pwede tang ihiras sa inda kung paano ninda kung paano ninda gigibuhon na maugma asin ligtas ang selebrasyon kang Pasko na dai baga na ko-compromise so sa tuyang mga salud, di ba? Sir Jo, sige nga, please go ahead, Sir Jo. Sige daw tabi. Nadadagog ko ni Ma'am Bema, di lalo na sa programa kang DCGB na pagdidiscuss maninig minsan na kung usayin Ganyan, because of the festivities, minsan, as we celebrate this one, dakulon yung mga uruhanda, dakulon na pagtirin, Ganyan, ang pinakainot pa man ginaray, in as much as we are still nasa data pa man nalilip talaga itong sa pandemic, itong iyabot ng COVID-19. It's maning na dapat talaga ang girumdumon taman giraray itong protocols na pagpapasunod sa to. Lalong-lalo na magayon magtingman ang kampanya ng Department of Health with respect to this one na kung saan or as much as possible let us practice itong washing your hands pagkatapos maintain social distancing. But then ang pinaparumdum ninda na see to it na talagang naka-vaccinated na sa mga tao, mga kairbanan tata, yan, na para talagang totally ma-wipe out na, ini makahalik na kita naman sa iyapuntang COVID-19 pandemic. Na kung saan maging endemic na ini sa tuya, na makabalik na kita sa titapuntang normal or the new normal. Ikapuntang yan. So, saro ito sa mga pinaka-importanting Then another thing, hindi man naman as a consumer, napigano tabaga na sa pagkaunta, sabi niya, di yung manin ang nadamog ko na naman kamping kini Ma'am Beb, definitely, ngunyan, dakulo na randaan, so, we stay away from those food na talagang man talaga healthy. So, it has to be yung para makakanigo sa to, makakanigo sa to yung ginhawa, na mas makakatabang paman nga niyan sa to talaga. Ano ang gusto sabihin mo, Sir Jo? Dengo na kita maghanda ki mga lechon. Ano ba? Araw ba kaya? It has to be in moderation. It has to be in moderation. Siguro, Ma'am Pepe. Abo ko man but excited naman garo so iba na makanamit ng kilitson or masahan ng mga mahal. Pero but then, anything na sobra baga talaga, maraot man iyo, tama ka. With respect to the food we eat, mas isa anong bagay man, sobra man na kaya nga ni kung sobra nga ni, dapat nag-advise kita makapanao, lalo na in the spirit of Christmas. Iyo, spirit of giving, di ba? Diba yung kabagay ni, kan nagparatok sa parundong sa kukayang permi, kang aki-aki pa ako, di ka medyo maedad na kito. So iyan Sir Jo, talagang dapat pagplanuhan, 'di ba? Pagplanuhan ta kung ano ang mga dapat tang ihanda sa pag-celebrar kang Pasko. Tanganing maiwasan so permita baga Sir Jo pig sasabi na wastage, 'di ba? For the past years, permitang pagpaparumdum ta sa to yung mga ka-consumer, sa mga ka-consumer ta na one thing na para maabot tayo itong magkaigo kitang na may practice tayo itong iabot ng sustainable consumption. Let us avoid food wastage sa ating panahon. Lalong-lalo na sabi ta, sa panahon tayo na medyo lang so contraction kang sa tuyang inflation rate at 8.5 I think last time for the month of October. And it has been forecasted na tibang malangkaw pa by this month.
nga ning una nga ni kang Tuesday nga ni giri nagmahal na naman sa gasolina, so fuel products. So ito ang saruta pang piga so tama lang na pag-celebrar pagkatapos. So, it's about time talaga, Sir Jo, na kaipuhan seryosohon ta ang mga bagay na arog ka ni na 'di ba? So, dai magparasayang kimaski ano. Iyo po. Oo. Kasi 'di ba pag ang ano kaya, Sir Jo, gari ang pod ka ni. Ang tendency lalo na kang mga Pilipino. Ito bagang so gari bastante. So pag gusto nila paghilingon na dakol na so gari abundance, the feeling of abundance, pero minsan gari bako man magayon daita naman kaiyan na apod kay ni. So gari baga tama ako, Sir Jo, so value kang kwarta, 'di ba? Opo. Talagang kasi sabi tabaga bako lang when we kung nagtitipid kita or nagagamit ta sa nasutama sa to or minsan sobra sa to ikakapanaluta, so tama pa rin. So in that way nasubara natatawan ta na dayman din nasasayang. So sabi tabaga permit tabaga nasaro sa mga responsibility ta itong pagkakagawa we're responsible with respect sa environment that we are here to protect it, not only for ourselves but for the future generation. So, yung mga bagay na yan. Dati na for several years, for several Christmases na permita itong pagpaparumdum sa inda. It's one way of remembering also. Pagkatapos, sabi ta nga ni narumdumon muna si Mother Earth, nakatabang ka pa sa iba man. Tama, so oo. tama sa natuloy. So iyan, Sir Jo, dyan baga malaog na dyan itong satuyang advocate, itong mga rights kang consumers, Sir Jo? Saro iyan sa mga rights. Right to a healthy environment. Tama ako, Sir Jo? Oo. So ining mga pigigibo ta, Sir Jo, it's one way of advocating the rights of consumers. Itong ining right to information, Sir Jo? Right to ano pa ito sa mga ibang derechos. So iyo ini ang satuyang padagos na pigkakampanya para ang satuyang mga konsumidor maging aware kang sa indang mga derechos. So, Sir Jo, igwa ka pang tabi dyan, gustong importanteng ihiras tanganing ngunyan bago man lamang magtapos ang Pasko, igwang magirumduman ang satuyang mga paradangog, ang satuyang mga ka-consumer. Ito po, aside pa duman po sa so aside duman sa tanan magkaigwa kita yung sustainable consumption in the way we celebrate the festivities, lalo na sabi tabaga dati pa kayo na ang pagregalo, you can make use of the wrappings na dati na. So try to reuse those things na tanganing at least makalini pagkatapos, and at the same time sabi tabaga mas napapakinabangan ang ubos. So still walang wastage. Pagkatapos whenever we choose our gifts, sabi tabaga, as much as possible, itong kulang na bagay na magwawalat kay carbon footprint, hindi kay Mother Earth. So kung igwa man sa nakita mas mababakal na mga locally produced na mga products like what we have been advocating with a go local, buy local, and let's all go use local na yun. It will somehow ease the burden kay Mother Earth dahil kulang ang iwawalat kaya na carbon footprints. Unlike if we're going to buy a gift na mga imported na rayo ng pinagkuhaan, definitely sa logistics pa lang, the emissions na pigi-emit kayan as it is while it is on travel para makabot sa to, pagkatapos paduman na naman sa regaluan ta. Dito na reparo kadit man sa nangayan, but then ang mga dit na bagay na yan sa dakula ang pigwawalat na carbon footprints yan na that put burden digdi sa kay Mother Earth na kung sa'yo nararawat ang satuyang environment. So dyan Sir Jo din malaog so sa satuya man na advokasya itong buy local, go local. So mas maray na ipatronize ta itong mga produkto na gibo digdi sa satuya.
Oo. Kasi ito nga ni sabi mo, pag travel, maray na kung available man sa na iyan ang mga produktong andigdi, nakatabang pa kita sa mga MSMEs ta digdi, Nakatabang pa kita kay Mother Earth. Yes, Oo, nakatabang pa kita kay Mother na, Earth. para Oo. nabawasan sa carbon footprints po, ma'am. Oo. So ang sa tuyang gustong ipahayag Sir Jo na pag mabakal ki regalo kung pwede suyaon man sa nadigdi buda wrapping baga maski sa mga wrappings Opo, tama. so produkto na dain nakaipuhan ki dakulon pang mga pampatos minsan baga dakulon ma-open ka may outer igwa pang iyan dakulon pang mga basura. Opo. Buda ito, ma'am, so natara mo kasubago as nasa auto ako kasi na-traffic ako maray. Nanaw ko itong so that we have to plan as to how we are going to celebrate. So mga dapat ng barakalon dapat nakalista na, so mga kakaipuan nakalista na. Para saro sana ang kaysa kung pabalik-balik kita, then again, meron na namang mga emissions. Ay actually nga sabi nga ni so nga paano nga kung ang ginamit ko nga mga electric vehicle na kasi pinahili na akong mga trike electric vehicle may thought na sinarman sa ningad sa ko ang electric vehicle actually nga ang sinat-charge halit man giraray nga sa kuryente so kayo sa kuryente nga lalo na in our province sa Masbate na kung saan ang nagpo-provide baga so coal-fired diesel-fired pa rin so power sa power generation is still may emission man giraray ito tama tama maninggan sabi kay itong sarong electrical engineer na nakauron ko naka-opisina ta duma is still kaya may emission man giraray correct sir tama maninggan kasi charge niya sa vehicle niya pero so kinuhaan niya kay itong kuryente coal-fired man giraray pagkatapos diesel-fired man giraray so generation kay ito may emission man giraray niya so it has to be studied niya magyan ng mga thoughts na yan but then sabi ko at least kaysa naman kung sa harayo mas pigalian mas lalo ka kung niya ko so tama ka man kaysa tama nasaruan man ako hindi kayo naman matitirimay man yan baga Sir Jo na mga bagay na yan minsan ito man iyan na realize na iyo pala data na realize na ang mga bagay, ang mga actions pwedeng makadagdag sa sa harm, maka-harm pa sa satuyang environment. So, iyan po ang satuyang mga dapat na tandaan. Ayan, okay. So, Sir Jo, may nag-text digdi Sir Jo. Ang sabi digdi, Director Joseph, Merry Christmas po. Daray mantabi hali Masbate kidaing body bako dried pusit tamahan. Ayan po. So Sir Jo, mabalik kita duman sa pig-ulayan ta ano pa itong mga dapat ang ipagirumdom sa satuyang mga paraan tabay sa satuyang mga ka-consumer? Okay. Dakulo pa po, Ma'am Bem, sabi na parami ng pigano na the way we using since na mayroong festivity. So, let us refrain from using sa mga bagay na bako mga biodegradable. In which, igwa naman na talagang alternative. So, itong mga disposable cups, pagkatapos mga styro na aramta naman baga, i-google mo pa lang yan. Aramta na kung pirang taon yan bago matunaw yan. So, sabi ko, it will, magtataong toil na naman duman kasi sabi nga ni Nindano lalo na kung di nakukolektang marayan di natutunaw pagkatapos duman sa dagat lalo na kami baga sa Masbate na island sabi ko kahit duman sa radio program man duman pero may kang pagpaparumdum sa inda naiyan niya ako pag they na collect na the proper way they masegregate pagkatapos they ma-dispose the right way pagkatapos makaduman yan sa mga kanal, makaduman yan, definitely paduman yan sa dagat, na kung sa dakula ang epektong maray sa tuya po yan. So sabi ko, ngunya na naman ang festivities, dakulong kita, magaramit na naman kita yung mga non-biodegradable na mga bagay, na kung sa doble talaga po ang nakukolekt na basura. Maski duman na hiling ko, maski duman digdi man sa Harong, the last weekend I was also here, pagkatapos
ang collection talagang ngunyan kang basura medyo nagdadakol na naman. So sabi ko, these are the things na dapat ipag-aadalan. Talagang isabuot ta talaga. Isabuot, isabuhay. Sa buhay ta talaga. Oo. Dapat, sabi ko nga na ako nagpaparatang talagang pigpa-practice ko talaga yan na maski duman sa pigistaran ko na di ako matapok ang basura kung di pa talaga dyan. So para kolekta. Para kolekta. Kasi dipisilong kung minsan may mga stray dogs na maano naman yan. So these are the things na dapat i-mainta, lalong-lalo na ngunyan. As pag nag-ano ba kita? Buda, Sergio, iyan ang mga bagay na dapat sa laog kang harong magpuon. Yan baga ang pinmita pigsasabi na sa laog kang harong dapat i-practice na iyan. Yaon ang mga aki pasinda dapat aware na sinda ka iyan ng mga bagay na iyan. 'Di ba? Narumduman ko nga ni so pigano ba ito dati sa to. Narumduman ko na naman si Ardit Joy na itong so pigaturo niya pero libro ba itong pigpabasa niya sa ko although sabi niya basahon mo nga yan pero pigtataram ko dahil ko man niya ako nabasa. Pag tinaram ko nabasa ko, napigpaparahapot lupa. Anong libro ito si Sergio? So, all I needed to learn, I learned in kinder. Oh, yeah. Sa kinder pa lang, sa katon pa lang, duman sa daycare pa lang, pigtataraman na kita na pick up our own mess, put it in a sa tamang basurahan. Pigtuturo na yan talaga, akit pa lang kita. Nagngangalas ako kung nga pag nagdadarakula kita dito napapractice yan. May mga taong dito napapractice talaga. So talagang pigano ko yan, masisa pang aki sa staff. Tapos ito, makanadang ako ni R.D. Joy na pigtaraman ko siyang dahil kay Buban pigbabasa pero actually binasa ko ito. Abo ko lang itaram sa iya na binasa ko kasi panghaputon ako presentation niya ako. Ngunyan igwa ng bago baga kitang nababasa diyan sa mga mess hall, sa mga sa pantry, clean as you go. Tapos ilagay sa tamang basurahan. Kasi may color coding sa basurahan. So these are the things na lalong-lalo na mangyayari. Sabi ta talaga, dakulo na naman kitang gagamito na mabagay na mailalaw ta duman sa basurahan. So, at least be reminded also of our responsibility. Let us all be socially responsible as we celebrate this Christmas festival. Kasi, Sergio, di ba, lalo na ngunyan, so mga gift wrap, yan po. May mga rappers na yan. Lalo na, actually, there's a study is being conducted now, Ma'am Bem, kasi because of the pandemic, aramtaman baga na e-commerce, na boost yung e-commerce, tapos grabe ang sa logistics. So, sabi nila, although kita nga din na nagduman, naka-activate sa biyahe, pero so delivery baga, may emission man ito. But then, ngayon, ang problema ngayon, gari gusto nilang i-regulate. A consumer group has been clamoring na ma-regulate ining mga logistics services. Kasi nahihiling ninda as the way that the products are being packaged pag i-deliver. So dalawang point of view, ang gusto man ninda na dapat si product safe kaya nakakagpas sa bubble wrap, yes. Plastic ito. Pagkatapos kuminsan dubli ang packaging. So, sabi nila, grabe ang basurang na nagagamit. Kasi, i-unwrap ito, hindi naman napapakinabangan actually. Not unless kung may naisipan kang pakinabang ito na it's a good ma-reuse ito. So, sabi nila, pero ang sabi naman, sa point naman ng business, community, so safety ng product, na it has to be delivered na the way it has been presented online or sa picture na they ma-destroy, kaya araw kito ang manner of packaging kining mga produkto being delivered or binakal via online. So, pigpaparadala ba, there's been discussion, studies para sa inimadalan maningkad kung ano ang dapat. So, dakulon man ang pig-suggest ng mga alternative dyan. Pagkatapos,
But then, lalong-lalo na digdi sa to, na ano pa, they pang napapainas, they pa, kulang pang regulations that we have. Unlike sa ibang nasyon, na pig-regulate naman talaga yan. Mhm. Pero digdi sa tuya, they pa masyadong ano, ang na-regulate na pa lang because of we have the e-commerce law, Mhm. pagkatapos, siyempre sa labeling, Mm. we have the Consumer Act of the Philippines na kung saan, so sa deception, but with respect duman sa packaging, Mhm. na actually, ang nagpa-package naman, nagdo-double ng package, is not actually the manufacturer Mhm. of those products, but the logistic services Oh. or ito na mismo sa mga online selling platforms. Opo. Kasi policy man siguro yan kang mga online selling platforms like Lazada and Shopee na araw dapat kayo ang packaging so that there will be lesser consumer complaints as to the manner the product has been delivered. But then yun ang dapat pag-aradalan man kan sa tuyang mga legislators kung paano maninggan, considering the effect that it is now bringing to our Environment, oo. Kaya nga ni Sir Joe, narumduman ko, there was a time na may nagkukolek kaining mga plastic, inibagang mga itom or mga iba-ibang klaseng color baga depende sa ano anang apod ka ini sa courier or sa logistic company. May nagkukolek ka iyan. Di ko aram kung piga ano ninda pero piga recycle, pick up cycle or ano basta igwa ka iyan na ba kasi dakulaon talaga ining threat sa tuyang environment. Duro-dubli baga, suon-suon ang mga packaging. So dapat talagang pag-adalan pa po yan kung anong para mapasain yan, ano na kulang ang epekto sa satuyang environment or sa satuya mismo. Tama, oo. Kaipuhan i-review ano. Totoo maningad po talaga mabem kasi kung kada produkto na ano, unlike na duman ka nagbakal sa brick and mortar establishment, Saro lang. So dating packaging Yes. ng manufacturer or distributor, yun na mismo ito. Then we can make use of our bag na reuse naman. Pero kung delivery through the e-commerce online na kung sa logistics, talagang pipasiguro man talaga ninda. Kasi abo maninda na baka pag-deliver may defect na sa product na naraot because of the logistics na ano. Kaya arog man siguro kay itong packages. So, dapat talagang pag-adalan ini and once na mapag-adalan na kung aron mas marahay pagkatapos ang mas beneficial na mga lakdang para yan and allow us to be pass para ma-regulate ini. So, mas magayon ko tapo, ma'am. Ayo, tama. Oo. So, kaipuhan iribisar, ano, itong mga pulis iya, manunungod digdi para ma-prevent na kung anong paman ang pwedeng risk na maidudulot ka ini digdi sa tuya sa tuyang environment, ano, Sir Joe. Okay. So, ayun, ano, Sir Joe. So, mga gifts, mga gift wrapping materials. So, ano pa, Sir Joe? Ano pa ang mga pwede tang ihiras sa satuyang mga ka-consumer? So, sabi ni-remind man ako ni Ben, ang satuyang Consumer Protection Division Head sa Regional Office. Joe, i-remind mo man na not only for the Christmas, itong as we celebrate yung mga na New Year, ito daw sa mga paputok ng mga firecrackers, fireworks na kung saan na dapat as merriment na let us be responsible as the way we use these fireworks kasi or fireworks or firecrackers na bako man talaga ini po bawal but there are legislations na sinasabi na kung saan lang dapat ini gagamiton ining mga fireworks na ini ining mga firecrackers. And one thing na gusto niyang ipa-remind sa to, sabi ni Sir Ben, na gabos na imported na mga firecrackers or fireworks, bawal po yan pag imported. So meaning, nakalusot po yan na naman digdi sa satuya, makangangalas kung paano nakalusot yan, baka sa aeroplano or baka sa kung hindi taarap ko but then, bawal po yan kasi the Bureau of Philippine Product Standards does not issue an ICC import community clearance kung kaya't wala dapat na imported na mga
paputok or mga fireworks na gigamiton as we celebrate the festivities in Christmas and New Year season. So bawal po yan. And ang pwede lang itong mga locally manufactured that mga licensee. Sabi ni Ben, do silang ang manufacturer sa Pilipinas na license to manufacture fireworks and firecrackers. So see to it that the labels are talagang pagkatapos di ko lang matandaan sa 12 mambem na mga manufacturers that then our consumers, itong mga nagtitinda kaya can ask pagkatapos through our Facebook page, lalong-lalo na sa Regional Office 5 na known na madali yun magsimbag po talaga. Kaya pagkatapos, we are going to give you a copy kung ano itong 12 12 na na-issuehan. Licensee, ibig sabihin, they are licensed to manufacture fireworks and Sa Masbate kasi, Ma'am Ben, we already provided the different municipal offices to kasi lalong-lalo na it happened mga 3 weeks ago. I was there in Palanas pagkatapos yaon duman man so police so chief of police, then I was able to communicate to them pagkatapos ito nga ning hapot niya, then nasimbagan taman tulos ito, then we provided them a copy. Then I asked our staff duman sa Masbate sa Consumer Protection Division na to provide all the police offices kang kaping ito aram taman baga na ang pag-regulate kay neighbor ang pagbantay lalo na sa tindahan, the law states that it has to be with yung mga local police natin at hindi ang Department of Trade and Industry. Ang Department of Trade and Industry only as to the kung i-manufacture ito ang regulation ta. Pero Sir Joe, ining mga firecrackers na ini or fireworks, dapat bago sinda magtinda, bago sinda magpaluwas kay ining produkto sa merkado, kaipuhan ki lisensya. Opo. Piga may local manampong na piga local. Kasi and there are local ordinances, kanya-kanyang munisipyo po na may mga munisipyo na does not allow na itinda ini kung enclose ang establishment or sa loob mismo ng sindang tindahan. Kasi highly volatile pagkatapos delikado po talaga yan. Yan. May regulations nga dahil ko duman sa Masbate City, napakadakula kasi talagang nasa luwas na sa mga tindahan kay ni. Ang nagtitinda kay ni sa sidewalk or duman sa luwas bago talaga sa fixed na establishment. Pagkatapos they are required na talaga na kung anong mga bawal ang pagsigarilyo duman na sa harani. Opo. Pagkatapos kung may motor ka, they piparani talaga duman sa tindahan. So that's how yun ang pinakaanuman duman sa Masbate City through the effort of Mayor Ates Tuason. Nahiling ko talaga. Naglilibot man ako kung may time duman sa Masbate City lang. So yun ang para maging safe man ang sa tuyang pag-celebrar kay ning Kapaskuhan, buda kay ning New Year. Ayan, okay. Pighanap ko Sir Joe, so ito bagang mga companies na na-issuehan ki lisensya, Nako ako siya, pero isi-share ko ini sa DTI Facebook page ta. Para makasiguro kita na safe at happy ang satuyang celebration kang Christmas buda New Year. Dapat ang bakalunta lang ining mga firecrackers na yaon digdi sa manufacture digdi kang mga companies na ini. Okay. So yaon duman kung gusto ka mo maghiling, isi-share ta po ini sa satuyang DTI Facebook page. Buda Sir Joe, kari igwaman ki mga local ordinances na mga ang mga munisipyo or probinsya na igwasindang piga declare na parang area, designate piga designate na lugar kung saan sana sinda pwede mag paputok ka ito itong fireworks. So tama po ito Ma'am, kasi dapat talaga harayo lalo na yung mga fireworks kasi although bako man ngayon pagkatapos kuminsan nagkukusinig sulo kaya bako lang ang PNP ang active mo niya sa pag-enforce kay ni sa firecrackers pagkatapos fireworks. Even the Bureau of Fire Protection
ay talagang aktibo man mo niyan kini sa pagpagirumdum sa satuyang mga kakaymanwak, mga ka-consumer na sa tamang paggamit kini. So it is not actually totally banned sa paggamit kini kasi it is also an industry na kung saan na nagparte na ini kang sa sarong kultura or heritage duman sa lalong-lalo na sa parang sa Bukawi, Bulacan Pagkatapos ang mga Pilipino nagagamit naman kini. But I don't know kung talagang Pilipino ba ito or na-adapt naman lang kasi actually it's mga Chinese. Kita baga mga Pilipino Chinese nakulong ni phrases kita na kung sa'yo ng But then sabi ta baga bako man actually totally bawal. Ang bawal sabi ta ang pagpagamit kay ni kung sa bako sa tamang lugar. Pagkatapos su mga produkto na day nagko-conform sa Philippine National Standards na araw kay mga fireworks and firecrackers na day nag-conform duman sa standards. So meaning sabihin it is not safe to be used by our consuming public. Okay. Kasi na-observe ko, Sir Joe, kang mga nakaaging taon baga, nagbabawas man so mga incidents of itong mga injury di ba? So it's a good thing na nagbabawas because although nagagaramit pa man kini but then they are now disciplined. Ito lang garong gigaramit so talagang nasa standard na di talaga may at least in conformance with the standards set by the Bureau of Philippine Standards. So, definitely, pinag-adalan man ini kang mga technical person, kang BPS, na ini ang safe. Kasi pagkatapos, duman sa product mismo, sa label, nakakagyam po, Ma'am Bem, na ining product na ini, na once na ini-spark mo, there is a requirement for a certain distance. Iyon mga importante bagay. Iyo, tama. And kasama po yan, Ma'am Bem, doon sa standards na pinag-ibo kang BPS. Ayan, okay, oo. Kaya, dapat, maski baga sa anong produkto, Sir Joe, dapat basahon ka talaga kung ano ang mga nakasurat dyan sa packaging. Yan ang importante kang label po. Kasi part po kang standard, Ma'am Bem, na dapat sa labeling nakalagay araw kayo ni. Ano ang mga mandatory labeling requirements? Nakakagpo yan sa standards duman, lalong-lalo na yung fireworks. May concern man, Sir Joe, susaro tang listener, ta ining mga fireworks na inidaabo na mga firecrackers, nagdudulot pa iniki parang mas maraot na ano nga po ini Bicol nag-harm pa sa satuyang environment. Nakakadagdag pa, 'di ba? Oo, kasi 'di ba iba ang mga kaniyo, 'di ba? Ang mga materials na mga pigagamit digdi. Kaya nga ni kaipuhan talaga maging as istrikto ang satuyang mga barangay officials lalong-lalo na manunungod digdi sa paggamit kaining mga fireworks and firecrackers. Kay ito kaya, Sir Joe, usuhon sa mga bawal baga. Ngunyan garibihira na itong mga bawang, mga ito? So, mga Goodbye Philippines, Goodbye Saudi Arabia. So mga basta mga makatakot, mga makatakot. Mga araw kay yan. Talaga po ito, parang bawal po today po ito. In fact sa mga consumer education seminars na ito, nahiling ko sa materials na paluwas kang Consumer Protection Division kang regional office, yaon daman yaw na sa mga list kang mga bawal na pigapon nila paputo na kumisal nga makaulog-ulog itong mga Goodbye Bin Laden, mga nasuba talaga so mga sinturon ni Judas gari irigwa kaayan kang inot kang narumduman ko ka ito makatakoton iyan na mga naka-display sa pati sa mga bangketa baga Sir Joe, sa mga sidewalk iyan na mga paputok na iyan na pinagkukonsiderar na talagang delikado. Kaya tama po ito, Ma'am Bem, so nasabi mo na there's been a decrease year na-notice ko yan. So, meaning na nagiging socially responsible naman sa mga consumer stars na nagsusunod na sinda, ipapatronize naman nila sa mga bakong bawal. Iyo, And tama. Sa tabang maniyan kan sa tuyang mga law enforcers, sa PNP, sa Bureau of Fire Protection, na na-regulate ng maray na ini. So, it's a good thing. Sasabit na bagayan. Arog man lang isa na kayan permiyang dapat kipuan para kita magkaigwang magaryon sa syudad. So, there was a time pasunod ng maayos ining mga batas na ini. So that is good governance on our part as public servants, as
law enforcers, and at the same time, bakit dawa pa kita ano kang maray na ano, kung ang satuyang mga kaimanuaman day magsusunod, day man girara kita makakatain kay tumaray na sosyudad ta. Sabi ta baga paragi, dapat there should be a corresponding social responsibility on the part of citizenry. Each member of the community. community. Oo, ayan, okay. Naramdaman ko kay ito, Sir Joe, igwasindang dahil baga sa kadakol na mga insidente, ki mga aksidente dahil sa paputok, dulot kang paputok. May mga suggest nga ni isin na mga alternatives na mag-make noise using mga iba-ibang mga nag-create kinoise na daing pollution, daing arog kay ni. So igwa ka itong mga taon na arog kay yan. Kaya lang minsan ang garihabo kong saro sa mga pigigibon ni Sir Joe, ito mga nagsusulo ki goma. Minsan may nagsusulo ki goma diyan. Nahiling ko minsan sa tao kan tinampo. Gani may nahiling ako kayan dati. Siguro ngunyan dai naman iyan. Dahil naman po ito, ma'am. Kasi regulate man po yan. Bawal po yan sa Clean Air Act. Even bagang pagbasulo kang basura, dahil bawal po ano yan. Iyo, tama. Because of the Clean Air Act na the principal implementing agency of which is the Department of Environment and Natural Resources. So bala, baka yan kamo kang barangay na may law kamong na-violate, that is a criminal act. Naku, difícil po yan, bata, may festivities. Iyo baga. So ito po mga parumdum sa ko, tinugon ako, nag-apit baga ako sa regional office kasi bago ni Sir Ben. Sabi niya, sabi niya by next Friday, wala na din na nakito, welcome kita kang visit. Pati na dang Friday. So this is the last Friday na allowed kita sa para sa program na ini and definitely will be back by next year saro pang parumdum niya sa ni Sir Ben na then January na 10 days from now yata it will January 3 the first working day of the year. Tama ba po ba? January 3. January 3 will be the first working day of the year, and definitely there will be an influx of applications kang mga requirements naman kang sa tuyang mga MSMEs. Opo. Opo. So sabi niya, parumdum po kamo na sa mga BN registrations kung sakali mga sabi niya, if it is okay with the since na highly digitalized naman kita, lalo na kita because of the pandemic na boost sa paggamit na kang internet of things. So, for several years now po, I think it was 2018, the DTI nakapaggibo na po kang sa online registration of business name registration. Hindi lang po new, but then may renewal. So, you just go to the page na www.bnrs.dti.gov.ph. You can renew or apply for a new registration of a business name that you're going to use as you do your business. So, iulitin ko po, www.bnrs.dti.gov.ph. Even payment po, Ma'am Bem, you can now pay online. And it is very safe because you can use your GCash, you can use your land bank account. Hindi ko pa sigurado sa Paymaya. Gariin ko may nahiling ako doon. But GCash is definitely pwede po. Credit card nga pwede. Bawa po. So credit card nindo pwede po magamit na sa pagbayad, sa pag-register nindo or pag-renew kang sendong business name registration. And now we are working for the online registration or online accreditation also of our service repair shops. Opo, Ma'am Bem. Ito ang iapod ng PD 1572 or ito yung iapod ng accreditation law. Na kung sahin gabus po kadakran ng mga nag-iirahay kang mga raot.
Raot. Nagre-repair. Raot na ano, Sir Jo? Raot na. appliances, raot na auto, pero Raot na payo. yan. Gawa man DOH ang nag-regulate siguro. So, it has to be accredited by the Department of Trade and Industry. Opo, Yan oo. ang pigapod Ano yan? Next year? Pwede na? Dai pa? Ang registration, ang accreditation po, ang application yan is January 1 to January 30. Oo. lang. Pero so online? Wala pa po. Wala pa. But then, gari sabi nila, comes February yata, ibabalo na ninda, ma-invite ninda para itetest na ang system. So, igwanang pigdi-develop na Oo, system. pigdi-develop. Okay. Para daina pasiring sa mga opisina, sa mga provincial offices Oo. kang DTI, so mga may kagsadiri ki service and repair shops or establishments. Tama ako, Sir Jo? Opo. SREs or Yung SRS? servant Oo. pa, na para di kita maiwasan tayo itong pagparakyo, Oo. pagparapirila Mm-mm. kita, Mm-mm. para maiwasan tayo itong magsurok-suang kita so that we will so At the restrictions as to comfort distances, of their at homes. comfort of your homes. Sabi nga ni Baga, bako naman mo yan, araw kayo ni Kaluya, ang mga internet connections ta. So far, wala namang complaints nang masyadong nare-reparo ang or nare-receive ang National Telecommunications Commission with respect sa internet services. So, ibig sabihin, kontento na kita naman sa speed, So, napakadali na lang po mo dyan. Okay. So, ayan po, pinapagirumdom kan sa tuyang opisina kang DTI so mga ma-renew kan sa indang mga business names so mga ma-apply mga bago pwede po sindang mag-apply kibago or mag-renew kan sa indang mga existing sa indang mga harong sana by logging in At At- www.bnrs.dti.gov.ph. okay. Another thing, Ma'am Bem, yung we already have our negosyo centers at different municipalities and cities. Not all, kasi sa Masbate 16 lang po kami. Although we have 21 local government units, we have 16 negosyo centers. Kung ang internet is di katataw pa masyado or tapos or kung din connection duman sa harong nindo, you can go to the negosyo center ng munisipyo. Meron kami pong mga business counselors doon or meron din mga BPLOs or yung mga business permits and licensing officers that can help you as to how you can register your business name or you can renew or kung ano pa man ang kaipuan mo like certifications or kung ano pa man or you're going to update the information regarding the registration of your business. You can do that with sa online or duman ka mo sa negosyo centers kang bawat munisipyo para mas madali at your own convenience. So there's no need for you to go here to sa provincial offices or sa regional offices na sabi tanga ni Baga, it will again mag-i-emit na naman kamo lalo na kung may sasakyan kamo mas makakatabang kamo. Okay. So, ang gusto mi pong sabihon na bako po dipisil makipag-transact na ngunyan sa mga ahensya kan gobyerno lalong-lalo na sa Department of Trade and Industry tadakulon po kamong options kung ano po ang gigibuhon nindo kung gusto nindong daina kamo magluwas sa harong pwede may internet connection pwede po kung gusto nindong dyan lang kamo sa within your municipality igwa kaming mga negosyo centers dyan kung wara sa munisipyo nindo sa kataid na munisipyo kung hain po kamo naka-star. Convenient to Oo, so convenient po sa Indo. Kaya po, na po kitang rason na magsabi na, mapamasahe pa akong pira ba ang pamasahe? 30 o 35, haling aya sa Bakakay, pasiring sa Ligaspi. Na po kitang rason. Araw kayan. Okay. So, Sir Jo, bago kita magpadagos, si Papa P nag-text, nagdadangog da siya.
Maray na aga, Papa P. Salamat sa pag-antabay sa samuyang programa. Okay, so Sir Joe, ay gwapa kitang natatadang oras. Ano pa ang pwede tang maihiras na pabalon para sa tuyang... I-greet ko muna si Papa P. Si classmate ko yan. Ay, classmate mo si Papa P? Magkaedad ka mo, Sir Joe? Hindi mo na kayo pag-abot ng pagpirang kita. Ang classmate mo yan si Papa P. Ah, classmate mo pala. Sa Aquinas University. Oo. Ayan. Merry Christmas, Papa P. Ngunyan, sarap mambem na ko, gusto kong iparumduman sa inda, na we have this law, the ease of doing business, yung, I forgot the number, RA 11 or 23 yata, 023. Na kung saan, ang bawat munisipyo are required, it's not actually the Department of Trade alone ang nag-require sa nila, but the DILG, Opo. na mag-put up kay the business one-stop Shop. the boss, na kung saan they can make use kung dakula sa mga negosyo centers, the LGU can make use of the negosyo centers to set up the business one-stop shop, na kung saan yaon na duman dapat sa office kang treasurers, office kang Bureau of Fire Protection, office kang sa local sanitation, para one-stop shop lang ang pag-transact. Pag-transact. Dahil na siya There's no need libot-libot. for you to magparalibot-libot, magdumang ka sa iba-ibang opisina, na kung saan it will entail so much time and kuminsan cost, kasi separate sa opisina, mamamasay ka na naman. So, because of that law, the ease of doing business law, igwa ng regulation na pinaluwas it is a joint memorandum circular between the Department of Trade and Industry, the DILG, the DICT, pagkatapos kulang sa Bureau of Fire Protection. And the DILG kasi, sa duman, na kung sa the setting up of a business one-stop shop, pagkatapos, bako man po yan year-round na magkakaigwang business. Pag January lang. Pag January po, para mas mapadali ta ang pag-transact. Kaya nga, ease of doing business. Mas mapapadali ang put up kisarong negosyo or pagkuha kang mga permits and licenses na kinakaipuhan para maging maayo sa mga maayo. Magayon ang kang pagnenegosyo. Mas maayos na pagnenegosyo. So ining pag-put up ka ining business one-stop shop dahil duman sa ease of doing business law. Opo. Itong nako ako so number 11032. Tama. Yan po. Oo. So yan ease of doing business law. Tanganing matabangan kitang mapadali ang satuyang pag-transact. Madali ang satuyang pagninegosyo, pagpuon kinegosyo, dahil kita mahidap. Kasi dakol, Sir Joe, akong nadadangog ng mga negosyante, na dipisilo na ngayon yan magnegosyo. Grabe nga yung mga requisitos, arog-arog ka ini. Yan, first hand na nare-receive ko sa mga negosyante. So sana, sa 2023, sa indang pag-renew kan sa indang mga business permits, dahil na sila maka-encounter kay araw kay ining mga problema. Opo, pwede din may kasi may ang sa signatory is the ARTA duman sa anti-red tape. Opo. May nakaano lang na sa ng application na single, oo. Sarong papel lang ang gagamiton. Then the law limits the signatories up to 3 permit up to 3. So, di po ka mo mahidap mo po mambem. So sana na-advise ang tayo. You go to the LGU pagkatapos. Baka kung minsan there lalong-lalo na kung nasa regional office pa man ako. Tama ito na dadangog kong mga araw kitong complaints. But then, kung sisa yung pinaduman mo. So, may kung minsan pigsugo lang. Pigsugo niya, kung minsan baka mga fixer na So, there is also a law sa anti-fixer. Opo. So, dapat po, kung as much as possible, baka kung minsan pipatubot ka mo kang fixer na dipisilo na ngayon pagkuha kang permit, dagdagan. Nito para kanya. Ganun po yan. No po, even the form. Pagkatapos, the agency, halimbawa sa municipal or city treasurer, should share the information needed na kaipuan man kang Bureau of Fire Protection, kang
city health office or municipal health office na dapat kung iyo naman sana, yaw naman sana sa impormasyon, pareho ang kay puan itang impormasyon. Saro sana, yaw na daman duman sa application form. Kaya nga ni, sabi tayo, yung itong Unified Application Form, UAF ang apon duman sa guidelines. So, di po kamo mahidap na totoo po yan. So, aramon po nindo, there's that law na kung saan pwede nindo ireklamo sa Office of the Mayor, kung sakali mang na-observe nindo yan ng mga bagay na you can also file a complaint sa ARTA or sa Department of Trade and Industry para may paabot ta ang mga concerns na yan. That is one way na iapod tayo itong sa pagtatarap ito kang sa tuyang gobyerno, the whole of nation approach, Whole of nation approach. Sa pag-transact mo yan or sa pag-implementar kayo ng mga programa kang sa tuyang gobyerno. Oo. Kaya dapat siguruhon, Sir Jo, kang sa tuyang mga local government units, kung si man dyan ang in charge sa boss, na one time lang ang pagtao pati kang mga requirements. Dapat may checklist, no? Siguro duhon na dain na pabalik-balikon pa ang kliyente. Okay, so iyan po ang sa tuyang dapat na mga tandaan kasi bako man po na bako man dipisil magnegosyo. Pinapadali ngani because of this ease of doing business. Sir Jo, oo. Sir Jo, tapos na ang sa tuyang oras, alas 12 na po. Ano po? So, Sir Jo, ang sa imo na sana pong huring mensahe sa tuyang mga konsumidores o sa tuyang mga paraan tabay bago kita magpaaram. Mga paraan tabay po, ma'am. Thank you po, Ma'am Bem, for giving me this time. Again, as we celebrate these festivities, the Christmas season, sabi tabaga permitang na saro ko lang gusto may paabot that let us all do good. Maggibo kitang maray, maggibo kitang karahayan, na kung sain, para yung mensahe man giraray kaining sa tuyang Christmas, sabi ka para diskusyon ni Ma'am Bem kaso sa susudjoy na permitang maggibo kitang maray para sa kaibanan ta or sa iba. Na kung sain, kasi pag nagigibo kitang marhay, so nagigibuhan tang marhay, baka nauulaki ang tama na magibong marhay. So imagine kung araw kaya nan sa tuyang sosyudad. Na kung saan nagigiribuhan kitang marhay, yung pagigibo talang marhay sa kada saro. Then that is then na talagang matasabot ka na we're living in such a beautiful world. Na kung saan there's peace and unity among ourselves, among society. Na kung saan maugma kita, nabubuhay di sa tuyang kinaban sa paggigibuking karahayan. Ayan. Okay. Very well said, Sir Jo. Sana maging maugma asin tuninong ang sa tuyang pagselebrar kang Kapaskuhan ngunya na 2022 para mas maugma man ang sa tuyang pagsabat sa 2023. Sugpunan ko, Sir Jo. So sinabi mo bilang panghuring mensahe ko man, sabi digdi nabasa ko man, kindness is free. So, sprinkle that stuff to everyone or everywhere. Ayan. So, maray na udto po sa Indoga, boss. Merry Christmas. Salamat, Sir Jo. See you. Ay, ano ba? Next year na ba? Igwa pa kita saro. Okay, maray na udto giraray. Salamat sa mga nag-aantabay. Ini po giraray ang sa Indong Kaiba sa radyo. Si Bem Romano Berango na nagsasabing maray na udto. Merry Christmas, everyone. Salamat, Sir Jo. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DC